Rui Maria de Araújo husu esplikasaun iha STAE kona-ba intensaun atu kandidata an ba Prezidente Repúblika. Antigu Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, kuarta ne'e, hasoru malu ho Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Moniz, no responsavel sira seluk hodi husu esplikasaun kona-ba prosesu eleisaun nian no rekizitu legál ba kandidatura iha eleisaun prezidensiál. Rui Araújo hateten katak enkontru ne'e inisiativa hanesan sidadaun ida atu komprende di'ak liután regra no prosedimentu eleisaun nian. Nia subliña katak konsultasaun ne'e seidauk signifika kandidatura formál, tanba data ofisiál ba eleisaun prezidensiál seidauk dekreta husi Prezidente Repúblika. Hanesan sidadaun, ha'u foti inisiativa atu mai husu informasaun detalladu liután kona-ba prosesu eleitorál ba eleisaun prezidensiál tinan oin nian halo nu'usá. I ha'u agradese barak ba Diretór Jerál STAE, hamutuk ho diretór sira, ohin esplika ona prosesu eleitorál tuir lei ho regulamentu sira ne'ebé iha, agradese tebetebes, i ne'e sai bukae ida ba ha'u rasik ho ekipa ne'ebé apoiu ha'u atu prepara prosesu atu hametin intensaun atu kandidata ba prezidente iha tinan oin. Portantu, ne'e sei prosesu ida intensaun ninian, la'ós kandidatura, tanba prezidente seidauk marka loron eleisaun, maibé dala ida tan hanesan sidadaun, ha'u sente iha obrigasaun atu mai hatene loloos, lala'ok ba eleisaun ne'e la'o halo nu'usá, iha órgaun tékniku sira hodi nune'e bele tetu didi'ak hodi hakat ba oin. Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Moniz hateten, instituisaun ne'e prontu atu fó informasaun no klarifikasaun ba kualkér sidadaun ne'ebé iha intensaun atu kandidata an ho tratamentu ne'ebé hanesan ba ema hotu. Doutór Rui hanesan sidadaun ida ne'ebé iha intensaun tuir sira-nian karta pedidu ne'e hakarak kandidata an ba prezidente. Entaun sira mai hakarak hatene lala'ok prosesu enkuadramentu legál sira liga ho sira-nia intensaun ida-ne'e. No mós hakarak hatene saida maka STAE bele tulun sira iha períodu sira-nia preparativus ba sira-nia kandidatura tuir sira-nia karta pedidu ne'e. Entaun, hanesan órgaun eleitorál ne'ebé haree asuntu tékniku liga ho preparasaun no organizasaun eleisaun, ami disponivel para atu aprezenta ami-nia preparativu sira ne'ebé ami iha, no mós enkuadramentu legál sira ne'ebé tuir STAE ninia kompeténsia, hodi informa ba sira prosesu kandidatura ninian la'o oinsá. Ami mós aprezenta ba sira katak ami halo tratamentu hanesan hotu ba kualkér sidadaun eleitór sira ne'ebé iha intensaun hakarak kandidata sira-nia an, iha intensaun hakarak mai husu informasaun STAE para depois STAE bele halo esplikasaun detallada kona-ba prosesu tékniku sira hotu liga ho prosesu kandidatura ninian, kona-ba rekizitus, kona-ba nesesidade saida mak sira presiza para depois bele halo. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta prefere atu eleisaun prezidensiál 2027 realiza inísiu fulan Marsu, no promete atu dekreta data eleisaun iha tempu besik tuir lei ho antesedénsia mínimu loron 60. Data ne'e sei fó tempu ba STAE, CNE no tribunál sira atu prepara prosesu eleitorál no kandidatu sira prepara kampaña tuir kalendáriu ofisiál. Ekipa kobertura, GMN.